Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf-báiyain ma-boinain, ze ze durot asó, e durot sóhi salamot asó buli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu amotto video mazé házir mor báiyain. Hás gorí aziyar video gán hámaká dusára báindor hañsé share goríba, onora share gorónor zoriya. Héndilla zodi baf-báinde faida ói tákile Insaniyot Muhajir TV channel kúlile de fura Rohingya zani faribó. Ar kessú baf-báinde héndilla sodkar mazé héndilla cámil ói faribó. Yíanolla buli hámaká dusára báindor hañsé share goríba. Hás gorí hon hotá gán hoilé Bangladecor refugee báiyain, beci báiyainde añára call dódde asé, kessú báiyainde añára les dódde asé. Tóile añára aiccí de notún aziya 15 din, 10 din, 20 din, 7 din ódde. Tóile ziín niki yar age Rohingya baf-báiyain refugee camp ot aiccé, ítara CIC r mazé les óiye, CIC ttú hítara ekkán family card buli diye, hoi diye, hítara license ókkol, háiddo ókkol far, hítara muúntu kurbanir gusto yó faibo. Te añára license ó no far, háiddo ó no far, gór ó nai, bari ó nai. Tóile añára muúntu fuijjé ainde baade de endilla kurbanir gusto hábai no faijjum de, yíanolla buli onoráttu kessú modot saiba hoiba, añáre ze báiyainde niki onora call dór, ze báiyainde niki añáre les ókkol dór. Mor báiyain, hás gorí añí onora uánolla uán hoibálla saidde. Hás gorí fura Rohingya re homodde, kalma foijjé de musolman báiyainde homodde. Ze ekkán niki camp or mazé block óiye de B3. E diyan block or mazé 29 family foijjonto endilla notún aiccé de ma-boinain, baf-báiyain, ar héndilla license ókkol, ziín niki card no fa, zetará niki háiddo ókkol no fa. Endilla ma-boinain ínoré zodi onoráttu zodi sukor faní fusílite mone hoódde ói tákile, ítara fuijjé ainde zodi onoráttu zodi kurbanir zodi endilla zodi gusto foóñsaite mone hoódde ói tákile, ziyán niki añí camp or block óiye de B3 block, camp or block óiye de B1 block. E block ot zaiyóre onora 81 Bangladecor refugee camp or mazé zetará niki táke de ói tákile, zetaráttu niki Bangladecor refugee camp or mazé 81 asé, onora 81 bata faille ziyán niki block or nam dóijji, ziín niki notún manúic aiccé, ínoré onora kessú endilla kurbanir gusto foóñsaiba buli añí acá gorí. Hás gorí kiyólla hoidde mor báiyain, yó ma ziín asé ín hás gorí beci cá Busidongor báiyain, ó Arkanor zobinor Busidongor báiyain de hoidde. Onora hás gorí camp or mazé zaiyóre notún hodún ma-boinain baf-báiyain aiccé de, ziíne niki háiddo ókkol, ziíne niki license ókkol no far, ziíne niki card ókkol no far, hána óle hoctho far. Ítarare muúntu honó Bangladecor sorkaror torfóttu honó endilla kurbanir gusto buli hoiyóre no dibo de yíanolla. Onorare uán hoidde. Onora zar zar boitte tete de hámaká kurban ókkol goríba. Zar zar fundi ainde tete hábaiba. Ma-bafolla 81lla héndilla kurban ókkol diba. Toi nizor fuijjé aindilla akiya diba. Ín zodi onoráttu zodi refugee camp ot dite mone hoódde ói tákile añí deki ziín niki block or nam dóijji, block yíanor mazé onora zodi 81 faijja aijja zodi e block ín or mazé fathai dódde ói tákile e manúic ín onora laf faiba. Hás gorí yíanolla homodde mor báiyain. Ar camp or mazé ziín niki báiyain, añár hañsé onora notún buli hoi les dila, lekin kurbanir gusto, kurbanir sis, ze honó ekkán modot añí dide no. Dede hon tará hoilé añárar báiyain ziín niki Rohingya baf-báiyain decor baáre de bútore asé, zetará niki ttu niki sodka herat goríbar Allah toufik diyé, héndilla baf-báiyain de dede. Toi héndilla baf-báiyain ínoré añí onora hotá hoói diyé hás gorí, camp or báiyain de hoóidde. Onora hotá añí hás gorí báiyain de hoói diyé, onora zodi nosibor mazé zodi endilla zodi e bosór kurbanir zodi gusto zodi onora fuijjé ainde ba hábaibolla zodi endilla onora nosibot táke de ói tákile, endilla bidecor báiyain de añár video yían faiba de onorar hañsé aiyóre añí dibo buli acá gorí. Hás gorí añár hotá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.